السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الكرام، مرحبا بكم في سلسلة دروس la programmation des automates programmables industriels en langage Grafcet. ان شاء الله تعالى في هذا الدرس غنشوفو التتمة ديال الدرس اللي فات اللي شفنا فيه exercice d'un poste automatique de découpage et de pliage، وشفنا la correction ديال هاد le cahier de charges، ودرنا la simulation في un logiciel de simulation des systèmes pneumatiques et hydrauliques اللي هو FluidSIM. Donc غنشوفو ان شاء الله تعالى la simulation de ce fonctionnement en langage programmation des automates programmables industriels, c'est le langage Step 7, pardon, c'est le logiciel Step 7. Donc ندخلو ندير double clic على SIMATIC Manager. Donc je procède à la configuration rapide, donc sans passer par la configuration matérielle dans laquelle je dois choisir le module d'alimentation, les deux centrales de traitement, le module d'entrée, le module de sortie et ainsi de suite. Donc la configuration classique اللي كنا كنديرو قبل. Donc غنحاول دابا نستعملو la configuration rapide. Donc غنمشي l'assistant de Step 7, nouveau projet. Donc غنمشي ندير نختار n'importe quel processeur. Donc نكليكي على شي واحد من هادو، et suivant. Donc le langage de programmation اللي هو programme langage contact. ال bloc اللي غندير فيه la programmation، donc غنختار OBE اللي هو bloc objet. Donc هذا بالنسبه لل bloc cyclique ديال cycle d'extension. Suivant. Donc le nom projet سميه découpage découpage. غندير créer. Donc bloc objet. Pour la programmation en langage Grafcet خاصنا نستعملو bloc FBE. Clic droit à côté OBE, insérer un nouvel objet, bloc fonctionnel, bloc fonctionnel. Donc je choisis le langage création graph, ok. كندخل la fenêtre de programmation. Donc هذه la fenêtre programmation langage Grafcet. قبل ما نبدا خصني نحيد نبدل هاد ال langage de programmation ديال les répétitivité. عوض ما نستعمل langage logique نستعمل langage contact. Donc كنمشي l'affichage compte langage contact. Donc وكنمشي باش نسهل علينا المأمورية في la programmation كنمشيو l'outil la table des mnémoniques. Donc نستعمل table mnémonique باش من الاول غنخدم ب les adresses mnémoniques. Donc عندي بالنسبة les entrées عندنا bouton. Donc نرجعو l'exemple هو هذا، عندنا S0 S0. Donc les entrées S0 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 و l'adresse d'entrée 0.0 0.0. Donc pour les autres adresses MP0, donc P, le capteur P, c'est le capteur qui détecte les tôles. Donc le capteur P 0.1 ou 1 L10. L10 c'est le frein de course qui détecte la position du vérin 1C à la position de rentrée. L11, L11, L20, L21, L30, L30 et L31. Ou pour les sorties, contacteur moteur KM, KM, j'ajoute une adresse de sortie à 0.0, pardon, à 0.0. وعندي donc un M plus, un M, un M plus, un M moins, un M moins, deux M plus, deux M moins, trois M plus, trois M moins. Donc هادو هما les bobines qui permet le pilotage des trois distributeurs qui permet la commande du vérin 1C ou le vérin 2C ou le vérin 3C. وعندنا les lampes H1 et la lampe H2. Donc نديرو enregistrer. صافي، كنرجعو la fenêtre de programmation. Donc في ال Grafcet، في هاد ال fonctionnement، عندنا شحال من étape؟ من واحد في ثمانية، donc ثمانية ديال les étapes. Donc نرجعو la même chose هنا، ثمانية ديال les étapes. Clic droit, insérer, insertion, étape transition, la même chose, étape transition, ou bien نقدر نكليكي هنا, ajouter étape transition. ثمانية، جوج، جوج، ربعة، ستة، سبعة، ثمانية. هنا غادي ندير ajouter contact, quatre contacts. عندنا le contact اللي هو S0 اللي هو l'entrée، عندي 0.2 L10, 0.4, 0.4 اللي هو L20 و 0.6 اللي هو L30, ou bien نقدر نكتب adresse mnémonique directement، كتطلع لي L20, L10, L30, pardon. Donc بالنسبة لل troisième vérin كيكون في la position de repos في L31, donc هنا 0.7, 0.7. Donc la première transition, deuxième transition، عندي deux actions، تكون درت deux actions, KM1 و H1. Donc KM1, KM1, H1, les deux actions. Donc ajouter action, action, deuxième action, donc N, action normale, KM1, pardon, N, KM, KM1, pardon, KM ماشي KM1. وعندي la lampe H1, donc des clignotements، يعني كنكومونديوها ب action conditionnelle، وهنا كندير H1, action conditionnelle. Donc هنا غن ajouter d'autres actions, cliquer exactement هنا, ajouter action. Donc action، وهنا عندي bien sûr la réceptivité. Donc ملي كيخدم KM1 كيبقى خدام حتى كيتاكتيفا ال capteur B. ما عندناش l'adresse ديالو، نكتب دير، ما عندناش mnémonique, donc ندير clic droit، ندخل لل tableau mnémonique ونلقى l'adresse ديالو اللي هي B, ou bien ندير directement l'adresse physique ديالو اللي هي 0.2 وكتطلع ليا B. هنا غنكتب N وغنكومونديو la sortie ديال ال vérin de serrage اللي هو un M, un M plus. La même chose, clic droit, ajouter un tableau mnémonique plus. Donc كيخدم un M plus حتى كيوصل L11 اللي هي 0.0.3, 0.3, L11. نزيد action. انا déjà درت copier coller, donc هنا غندير au même temps, pardon، راه donc خلاص قلنا كيخدم H1 كتكلينيوتي في l'avancement des tôles وكتخدم في le cycle de découpage et de pliage. Donc ال cycle ديال découpage كيدار بال vérin 1C. Donc هنا غندير ناجوتي، donc غندير ajouter la lampe, action, commander la lampe, pardon, 1C. هنا غندير copier، كليكيو هنا وندير copier، وهنا غندير coller. هنا غنديرو un M moins un M, pardon, M, pardon, هنا N M وهنا M وهنا كندير deux M, deux M plus. Deux M plus حتى 21, donc 0.5 حتى 0 0 0.5 0 21 après مع 0. Donc هاد l'action, la même chose تحت هي كت clignoter la lampe H1 في la sortie ديال deuxième vérin اللي هو ال vérin qui permet le pliage. لكن ajouter action. هنا ملي كيخرج vérin complètement كيعاود يرجع N ولا غندير deux M moins. Voilà. Deux, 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 un, deux M moins. Donc يبقى راجع deux M moins حتى L 20. L 20 هي 0.4, L 20 0. هنا ajouter action. Donc هنا غيكون عندي N هنا la sortie ديال troisième vérin اللي هي 3 M 3 M plus 3 M plus 3 M plus plus clignotement de la lampe H1. Voilà, 3 M moins donc 3 M plus حتى وين؟ حتى L 30, L 30 0.6, L 30. هنا ajouter action وكيرجع ال vérin 3 M moins 3 M moins حتى L 31. Ajouter contact ouvert. L 31 هي شحال؟ هي 0.5, pardon, هنا 0.7, 0.7. Ajouter هنا action وكنرجع ال premier vérin, ال premier vérin اللي هو un M un M moins. Donc يرجع ال vérin jusqu'à l'activation du capteur bien fin course L10, L10 اللي هو 0.1, pardon, 0.2 L10. Après كندير واحد la saute, كن cliquer هنا وكندير saute ها هي باش كنرجع لل début du grafcet وكنرجع ل l'étape initiale. هنا وكن cliquer على S1. Donc هذا ال premier grafcet هو grafcet principal. ندير clic droit ون ajouter deuxième grafcet اللي هو grafcet auxiliaire de clignotement ون ajouter troisième, ندير clic droit deuxième fois باش ن ajouter troisième grafcet. Donc هاهما عندي trois grafcet. دابا نرجع لهاد ال grafcet اللي فيه l'étape numéro 9, cliquer عليه هنا. Donc الا ما طلعتش لكم هاد la vue كت cliquer و هنا الوسط، ما كت cliquer وش هنا في cliquer و على هاد la vue grafcet هي كنديرو la même chose, clic droit, insérer état transition وفي la fin ديال ال grafcet. Donc هنا la fin ديال ال grafcet كن ajouter ال saute ها هي ال saute, insérer ال saute نرجعو l'étape initiale وفي l'étape initiale كندير clic droit, propriétés de l'objet, étape initiale, étape initiale. وهنا كن ajouter و temporisateur 500 millisecondes وهنا la même chose, temporisateur 500 millisecondes هنا 500 millisecondes. Donc هنا عندنا l'étape S9 S11. Donc غنرجع دابا باش ندير les actions conditionnelles اما نستعمل S9 ou bien S11. Donc عندي des actions conditionnelles, عندي H1, action conditionnelle pour clignotement de la lampe H1. غنجي ل verrouillage, نزيد contact هنا ouvert, وعندي هنا step 11. نستعمل قلنا 11, اما step 9 ولا step 11. Step par exemple 9 point x, وهنا step, pardon, step 9 point x. وهنا كنقدر نستعمل contact ouvert ولا fermé, اما step 9.x ouvert ولا fermé, ولا step 11.x ouvert ou bien fermé, la même chose. ندير copier هاد ال contact وغنمشي في الماكينة H1. Donc في الماكينة H1 عندنا H1, غن ajouter le contact ouvert, donc le même contact. Étape numéro 4, la même chose. نمشيو l'étape numéro 5, numéro 6. عندنا H1, ajouter le contact, وفي l'étape numéro, donc عندي هادو هما les conditions, les actions conditionnelles. Donc غنرجع دابا la représentation Grafcet. باش نرجع représentation Grafcet هي هادي, هي représentation graphe هنا, وغنرجع دابا le Grafcet numéro 3 باش ن ajouter étape transition, باش ن commander في هاد ال Grafcet la lampe H2. Donc غن ajouter هنا saute, la même chose, إما clic droit, insérer un nouvel objet, élément, saute, وكنرجع l'étape initiale, pardon, نعاود droite, insérer, saute, وهنا clic droite, propriétés de l'objet, étape initiale. Ajouter action, clic droit, insérer action N et H H2. وعندي la commande ديال la lampe H2, donc par activé par soit l'étape 8, donc activé l'étape numéro 8, c'est la fin du cycle, يعني ملي كيبدا راجع ال bilan, donc راه كيرجع في la fin du cycle. Donc نستعمل هنا 1 M 1 M 1 M moins 1 M moins, la même chose, clic droite, 1 M moins. Donc فاش كيرجع كنفسد ال 1 M moins, 1 M moins, donc كتشعل la lampe H2 وكتطفى la lampe H2 إذا وركنا على ال bouton poussoir S0 S0. Donc هما ال Grafcet اللي كاين عندنا, enregistrer, ونرجع log OP1. Log objet, log OP3, log OP1, cliquer هنا réseau. Donc نمشي ajouter le bloc FP1. Pour exécuter le programme Grafcet, je dois déclarer ce programme en bloc OP1, parce que le bloc OP1, c'est le bloc cyclique. Donc هو ال bloc اللي كيت exécuta من طرف ال processeur, يعني هو اللي كيمشي ليه ال processeur. Donc الا بغيتي اي bloc يدير ليه l'exécution, خصك déclarer في bloc OP1. Donc enregistrer, نمشي نشعل l'automate باش ن charger كاع ال programme على l'automate, ونرجع ال programme ladder. نرجع ال programme ladder, pardon, نعاود enregistrer, charger, donc charger vers l'automate اللي هي simulateur, و visualiser باش نشوفو ال fonctionnement. Enregistrer, même chose, programme Grafcet, enregistrer, charger vers l'automate. وكيبقاو les mêmes étapes pour charger un programme vers un automate programme industriel et visualiser. نمشيو l'automate، نديرو mode RNP، Running and Programming. عندي les trois grafcet، ها هما. عندي grafcet كي clignoter، bien sûr حيت فيه deux temporisateurs. Deuxième grafcet ها هو فيه جوج ديال les temporisateurs، كيوقف ال grafcet 0.5 secondes في l'étape numéro 9 و 0.5 secondes في l'étape numéro 11. نرجعو SPCC ونجبد قدامنا هنا tableau mnémonique باش يسهل عليا la simulation. ندخل هنا affichage mnémonique، نمشيو لل programme ديالنا هو الديكوباج، ماشي découpage، pliage، donc découpage، هذا هو ال programme، pardon، découpage. ونجبد programme، ندخل programme ونجبد la table des mnémoniques. Donc هي la table des mnémoniques، ها les entrées ديالنا وها les sorties. Donc نرجع لل grafcet principal باش ن visualiser fonctionnement. Donc في les conditions initiales باش يبان لنا fonctionnement، donc باش يبان لنا هاد ال fonctionnement، باش ندوز من l'étape numéro 1 l'étape numéro 2 خاص يكونوا les conditions initiales. Les conditions initiales L10، L20، L31. ولا وركنا على ال bouton DCY كيدوز grafcet l'étape numéro 1، كيخدم contacteur moteur، donc l'avancement des tôles، و كت clignoter la lampe H1. Comme vous voyez، هو كاين موديل lampe H1 كيدير بواحد la fréquence ديال 1 hertz. La fréquence كتبدلها، ça dépend le temps، donc le temps اللي استعملنا في ال temporisateur، les temporisateurs اللي كاين في ال grafcet اللي فيها l'étape 9 et 11. وكما كتشوفو ملي كتخدم، donc ملي كنخدم l'étape numéro 9 كت clignoter la lampe. Donc ملي كتخدم l'étape، يعني ملي كت activa step 9.x، donc la condition elle est activée، كت activa la condition اللي كاينه في l'action de H1 وكتخدم هاديك la lampe H1. Donc راه خدام دابا ال moteur KM1، كيبقى خدام حتى كيت activa ال capteur P. ملي كيت activa ال capteur P، donc au même temps، حيت قلنا حتى في ال clignotement كيكون حتى في ال serrage ديال les tôles، donc يعني تت clignoter la lampe H1 في ال serrage، ها هو كاين. ودابا M1 plus خدام، ملي كيبقى خدام M1 plus، donc كتطفى L10 لان ال vérin خرج مبقاش واقف حدا L10، كيبقى غادي حتى L11. ملي كيوصل L11 كيخدم 2M plus، كيبقى خارج 2M plus، كيبقى خارج من L20 حتى L21، حتى L21. ملي كيت activa L21 كيعاود راجع ال vérin، كيبقى راجع. Donc ملي كيبقى راجع ال vérin، deuxième vérin 2M moins، donc désactiva L21، كت activa L20. ملي كت activa L20، كت activa L20، donc راه كيخدم 3L plus اللي هو ال vérin كيدير découpage، و كت clignoter la lampe H1. Donc 3M moins هو خدام، غيبقى خدام bien sûr، و غطفى L31 وغيبقى غادي حتى ت activa L30. ملي غت activa L30 غيخدم l'électrovanne اللي كي piloter distributeur في la rentrée ديال troisième vérin، وغي désactiva L30، وغيبقى غادي ال vérin حتى L31. L31، ملي غيوصل ال vérin L31 غيدوز grafcet l'étape suivante وغيخدم 1M moins اللي هو le cycle de desserrage، وغيبقى يرجع ال vérin 1C من L11 حتى L10. ملي غيت activa L10، donc ال grafcet هو كمل في la fin du cycle، donc داز من la fin du cycle وداز ال grafcet ملي ت activat 1M moins، donc داز ال grafcet من l'étape 10. شوفو هنا، داز ال grafcet من l'étape 10 l'étape 11، ت activat 1M moins. Bit actif 1 M moins. Bit actif 1 M moins داز من l'étape 10 l'étape 11. Donc راه la fin du cycle. في la fin du cycle كتشعل la lampe H2 حتى كنوركو على départ du cycle. ملي كنوركو على départ du cycle كيعاود تاني كيخدم ال système، كيخدم KM1، لان ملي كنوركو على départ du cycle graphe كان واقف في l'étape numéro 1، يدوز graphe l'étape numéro 2، كيتعاود le même fonctionnement. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.